Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай хӀокху пикет ю еш, вай бусулба ваша Ӏела Бакаев ву вай царна. ТӀаккха вай хӀинца Амина Гирихановн хьокъехь арадовла ду вай, юха иштта баннерш ду вай дӀадиттар хьалхалера, тохалера. Вай хӀокху хӀора дистехь хӀокху гӀаланахь ду вай дехкана. ХӀинца цхьа журналист, украинский журналист Донбассера связи ваьккхина, цхьа жима цуьнга дистар ду вай, иншаллахӀ, оьрсийн маттахь. Массо а хьовсархой марша догӀийла шу. ХӀинца вай соединить волой хьовсу вай журналист. Ӏели, ахь хӀун эр дара, хьо хьакхачар муха хета хьуна? Марша войла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массаьрга салам-маршалла догӀийла. ХӀинца вай тӀаккха дуьйцур ду-кх, иншаллахӀ, тӀаккха юкъа ваккхий вай, журналист юкъа ваккхий вай. Чу ца ваккхо юкъа. Айман, знаешь, что интересно? Это то же самое сейчас опять он делает и не позволяет нам добавить тебя. Я вообще не могу понять, почему это так. Так. Массо а вежарий, йижарий, марша догӀийла шу. Кху чу вай иштта, как обычно, ара а дойла, хӀинца тахана вай бусулба ваша а ву вай цӀийне, алхьамдулиллахӀ. Генара веана хьаша а ву. Иштта цхьаьний араваьлла-кх тхойшиъ, хӀара вай бусулба йиша маьрша яккха аьлла, хӀара дӀагойтуш вай, цуьнан бакъонаш ларъе, вай бусулба йишин бакъонаш ларъе арадевлла вай. Иштта вай хӀара баннерш ду вайгахь, нохчийн байракх ю, маршонан байракх. ХӀара журналист чу ваккха ца ло вайга. Чу ваккха гӀерташ дара вай. Айман, никак не получается, то же самое. Я вообще не могу понять. Может, тебе надо добавить меня в друзей? Может, тогда можно будет позвать в гости. Да, Бакаев, о, машалла. Ой, вай бусулба ваша ву ше. Хаттар долчо язъе, вежарий, вай жоп лур ду шуна. Со Ӏабдулмалик ву, Ӏела Бакаев ву вайн юха. Шайн муьлхха хаттарш де вай, иншаллахӀ, шуна жоп лур ду шуна. Дешар. Вай иштта ара ду-кх вай иштта. Баннерш массанхьа дӀайихкина. Анзор, марша вогӀийла. Анзор, и брат вайза йон. Анзор, хӀара брат вайза йон. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам алейкум, Анзор, марша вогӀийла. И, давай, вай подключиться дан деза ма яц сон тӀаккха, Анзор. Айман, подожди, сейчас уже Анзор сделал запрос, мы его примем. Что-то никак не получается. Ва алейкум ассалам, Анзор. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Добрый вечер, мы из Англии. Добрый вечер, Франция. На связи. Скоро будем в Украине, иншаллах. Иншаллах. Хьо муха ву, Анзор? Иншаллах. Дика ву, алхьамдулиллах, муха ву шу? Дела, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. ХӀара латтош йолу хӀума дика яц вай карахь держать еш, цундела цхьа жима егош хила мегара. Брат, цхьа важ бисхалита. А? Вай шин дукха дуьйцу дуьйцу бая, вай шин дукха дийцан. Салам алейкум. Маршалла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ву, Анзор, хӀун деш ву? Дика ву, алхьамдулиллах, дика ву. Цигахь хӀун ду? Дела дац, алхьамдулиллах. А цига муха кхаьчна? Суна гӀара и вопрос лур дуй. И самый больной вопрос, но он, Анзор, тхойшиъ цхьаьна муха кхетта аьлла. И вопрос, да, самый больной, но он. Он что, суна цхьа даже объяснить там, вот это. Иштта нисделира кхибая. Ладно, это, да, да, иштта нисделира, да, да. Да, да, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ХӀинца хьо хьан тӀевеачарний вай вообще мощный хир ду кхузахь, Анзор. Хьо шо вала? Цхьана хазачу дийнахь хир ду, да. Иншаллах, иншаллах. Да, вала. Иншаллах. Так, Гончаренко, Гордон, уьш бац, иштта и санна болу, цаьрга а призыв ян лууш дара тхо. Отдельно видео йина, снимать йина чу йоккхур ю вай, иншаллах. Вай массара а цхьа иштта уьш юкъабевлча, дукха тидаме лоцур дара аьлла хета суна цаьрга гӀуллакх. Хьуна хӀун аьлла хета цунах? Цхьа известный нах. Нис дуй, но по поводу чего? Интересно. Амина Герихановой, чтобы её они отпустили. А, да, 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 по поводу Амины, да. Они огласку если сделают, это будет, наверное, влиять, более влиятельнее будет, если цара дӀакхайкхийта. Ну, Гончаренко, так, другие украинские активисты, там, блогеры, массарги обращения, у них же много их. И да, шу дукха вайна, иншаллах, с Гончаренко царний там попробуем на связь выйти на днях, иншаллах. Иштта кхечу блогерашка, чтобы они осветили эту, да, тему. Так, вай дӀагойтуш хилча, по крайней мере, вай бусулба йиш йицъелла йоций, вай арадоху. ХӀунда аьлча вукху вай зрительшна, тӀаккха вай вежаршна, йижаршна, царна йицло уже ши бутт сов хан чохь йолуш вай бусулба йиш. Вай сий ма дай иза, сий лардан дезаш ду, тӀаккха дӀахьажа, сий дойур ду вай хууш хилча, мы не можем просто так молчать и стоять на стороне тоже. И бахьана, бисмилла, конечно. Дела реза хила шу шинна, Дела реза хила. Амин. Массарна хилийла вайн Аллах реза. Амин. ТӀаккха хӀун эр дара, хӀун хаттар шуьга дара, Анзор? Муьлха маттахь лур дара хаттар? ХӀинца тхойшиъ шиъ ву, I don't know. Comment ça va? Oh, ça va bien, alhamdulillah. Ah, d'accord. How do you feel today? Not too bad. Today is quite nice and it's quite warm as well. I'll show you around. Show you around the people. We are high street of small town. On the left side, we have a seaside. So we are just literally 100 yards from the seafront. Not far. Are you in London or? No, no, we are in end of the UK, at the end of the country. Yeah. West, east, south? You know, believe or not, I swear I don't even know the name of the city. I just use the postcode. You mean I lost in space, right? I know we are on the edge of the country because this country is the island, yeah? It's an island. Yes, it is. It's an island. So we are on the edge, at the end of the island. But I don't know the city name because it's not England. We are not in England. We are in Britain, but we're not in England. Wait a minute. Different state. The land of heroes. The land of heroes. Wait a minute. Анзор, ты ещё в Ницце, ты себя лучше чувствуешь? Да, алхамдулиллах, всё нормально. Да, я в Ницце, всё ещё во Франции. Ну, в общем, всё нормально. Okay, so what was that? It doesn't matter where are you now, actually. Yeah. We are everywhere. But we are everywhere. In a place where they speak English. So soon Ali, inshallah, will be learning English and he will be speaking English. Inshallah. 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 You see, your English is very good, you know. Sometimes I think you don't want to speak, but your English is Come on, you know, if you don't speak the language, you are going to forget everything you have in your head. And the problem was I was speaking Norwegian last year. So this is the problem, yeah. This is why I'm just, you know, when I'm speaking English, I need some time to think before I speak it. Yeah, no problem. That's fine. Но хӀинца вай брат дика ца хета, тӀаккха вай нохчийн мотт бисур ву. Ну, вай мотт Ӏамо беш бац вайшимца. Ӏамо беш бац вайшимца. А, вайшимца. Цунна Ӏамо беш бац вайшимца. Цундела, не, ас цуьнга уже бохуш ду, цхьацца дешнаш Ӏамош, цхьацца дош олуш, тахана уже масийтта дош Ӏамийна. Алхьамдулиллах. Правильно, правильно. Иштта Ӏамо дезаш ду-кх вай, со ваша. Иштта вай цхьаьна хетта, вот мы собрались, все братья, наш брат, гость Али Бакаев у нас в Британии. И с нами в эфире, конечно, наш дорогой старший брат Анзор Масхадов. Анзор, шукр Ӏадала, Анзор. Анзор, юха дагахь вуй Украине? ХӀаъ, кхузара ваьлча, хӀара белхаш кхузара чекхбевлча, тӀаккха юха Дала мукъ лахь, юха цига хьалур ву со. Сан вукху са хилий дехьа ван, ши оза попытка йира ас дехьа ван. ХӀаъ, ю. Facebook чохь йийцира ас, да. Цара дехьа ца валийтара? Польшас ара ца валийтира. Документаш дац. А, документаш, да, да, да. Окей, давай. Кхузахь Аллахьан къинхетамца схьакхечира. Алхьамдулиллах. Соьга хьан Хьо Польша дика Ӏийр ма вац, ма Ӏийри? А, со Польша, ну, дукха гица ца Ӏийра со цхьа, примерно, цхьа ши кӀира даьхкина, хӀо, цхьа Германи сеха вел. Германи, да, хӀо, цхьа чӀогӀа пророссийский нах чӀогӀа дукха бу Германия. Да, бу, бу. Цхьа тӀеловчу Ну, кху чу ма дийца. Да. Айли, кху чу дукха хӀумаш ма дийца. Что да как. Да. ХӀунда? Хьо, Палыч, билла, чо аццала. Да, да. Так, Айли, хӀара телефон йохлуш ю са, вот именно видео, вот, йохло. Я, наверное, сейчас им связи дӀавийр цо. Так, а, давай. Всё, любое время связи, а он, Айли. Иша массо а хӀума даже дӀавеана цига. Давай, что, бой, верлуш, бой. Алла, иншалла. На связи дукха, иншалла. Да. Ваш, ву къамел деш ву мац ву? Ву къамел деш ву. Бла, бла, татас. Ваш украинец ву буй? А? Кхузахь хьабаьхкина дукха украинец ву. И всегда мы помогали, поддерживали. Просто они сейчас травят. Дина, хочу русу циге. Хорошо. Всё, это было. Ялла. Всё, окей. Пока-пока. Это один принцесса, герой. Слава Украине, да, да, да. Номер, все номер, да, я Соболин, Соболин. Со хӀинца связи дӀаволу. Ага. По-любому вай связи ду. Так, бо дӀабуьйцуш бу, всё нормально, всё хорошо. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Ва ма вала. Ага, со вовр вац, вай на днях мы должны созвониться, хӀунда аьлча насчёт вай беш бол, бин бол балхах лаьцна, тӀаккха вистал веш вара хьоьга. На днях тӀаккха связи ру хойши, да? Вторник или среда я выйду на связь, иншаллах. Цигахь тӀаккха важно хӀумаш дара хьоьга бисдеш. На, дика ду. Айли гӀуллакхе хьо ша хила. Иншаллах, да. Эша вай а долуш ду. Дела реза хила. Мегаш ду, Анзор, тӀаккха паргӀат хила, да, дӀадерза ду вай кху тӀехь.